Khoroksa kupulong bwrwi chibuk bwsano bakha o video social media o markheno viral wngwi tongo. Viral wngwi tongma hwnkha hwnkhe Gorakhpur o khoroksa bwrwi chibuk bwsano bakha hinui. O video footage rok tei o kok rok social media o joto jagano birjak tei o kok rok no khwnawi lukurok bo belai kheno mwlang salaijak hai bode wngwi man hinui. Aborok no nugui doctors rok bo belai kheno wanajakkha. Tini norok no obono tui no tei o viral post no tui no tamo kubui eba kheba ereng thokai oborok no tui no saiman lainai tei jodi no chibuk bwsa bakha hwnkhe khoroksa bwrwi tamo karoni bagwi pawi man tei bahai khe banai oborok no tui no salainai joto kubui kok hwnkhe video no puilani hoite paithak jora joye saknai naidi tei nai tongdi haike norok joto pastula joto video no tui saimannai yakheba bujinai. O bwrwi bor jagani tei bor jagao tamo khe bakha o chibuk no. Oborok no tui no saiman lainai tabuk social media ni juk kaisa kok no tui camera o capture wngkha hwnkhe oborok joto no viral wngwi thango. Phiaba omo hwnkha hwnkhe a viral video viral wngwi tongmani aborokni slai jotoni slai judha. Jibono khobo khwnayako nubo nugyako obo kahairok. Phiaba tinini din kahaio omo hairok nugnani nangkha tei khwnanani nangkha. Puila hwnkha hwnkhe to bwrwi sak kupulung wngkha 9 mas ni yagulo khento bohok sajagwi hospital o twlangwi thangkha nokni borok rok bono barinani bagwi tei ar jago thangwi jephru ultrasound rok khlai rwkha afuru o ultrasound no nugui mankha chibuk bwsa tei obo kahaino doctors rok nugui belai kheno mwlang salaijak bahai khe bwsani jagao chibuk wngwi mankha hinui. Aboni yagulo kheno o ultrasound ni photo rok social media o sarukka hwnkha hwnkhe o kok toma rok joto jagao no viral wngwi thangkha tei para gana gini ni borok rok bo joto no mwlang salaijak tei wanajak bahai khe khoroksa bwrwi wngwi chibuk bwsano bawi man hinui joto no mwlang salaijak tei bisas bo khlaimania wngwi tongo. Viral video no nai saimankha Uttar Pradesh Gorakhpur o khoroksa bwrwi 5 kilo ni chibuk bwsano achairikha hinui. Tei achaimani yagulo bo chibuk hinui kirijagriya chibuk no bini sajla hinui bo uansukka jemon bwsano achaimani yagulo dudchari o amo haike no o chibuk no pusiwi bo dudcharikha sakni. O viral video no nongmani yagulo kubui kok tamo saimanani bagwi social media Google logo search khlainai phiaba obono tui kunu kubui kok nukjagyakho. Jodi no o kok rok kubui wngkha hwnkhe oboni uklokni karon eba kheba reason tamo wngwi manno obono tui tabuk sanai. Bahai khe khoroksa bwrwi kaisa chibuno achairiwi man obono tui no saiman lainai hwnkhe video no skip ta khlaidi haike norok kuno phano bujiwi mangla. Dol rok o screen o nugjajak bwrwi o bwrwi no chibuk bwsano bao hinui social media o viral wngwi tongmani chibuk tei bo bini photo no riwi buma bwsani relationship rok hinui rwjak social media o tei ultrasound no nukjakha je picture o ah jagao chibukni mangpili tei kubui te bwrwi chibuk no bakhna hingkhe dol rok no ang sawi rwano o social media o viral wngwi tongmani o post rok obo totally fake se obo thokai joto borokni kok bai swnamjak se khoroksa bwrwi wngwi chibuk no kunu dino phano achairiwi manya. Kaisa hwnkhe ultrasound khlai tongmani photo tei kaisa hwnkhe rokojak bwsa achairijak omo 5 kilo ni achaimani tei kaisa hwnkhe o chibuk bai thwngwi tongmani bisnao kasawi. Omo hai kwbangma no news rok nugui mannai norok social media o obo joto fake pangse kaisa bo kubui kwrwi hingkhe hai rok no tui norok khe bo bisas ta khlaidi omo kunu dino gothoknani kokya.